çalışan fabrikanın sahibi ve bu şeklinin yapılmasında en büyük emeği olan yani bu tekne gelecekteki elektrikli akülü teknenin artık rol modeli olan bir şey. Şu anda gördüğünüz gibi ses yok, hiçbir duman yok, kirlilik yok, mazot yok, yağ yok. Ve bu tekne, Tabii. 494 teknenin yağ ve mazot miktarı gelgit olmazsa raporlar elimizde, üniversitemizin hazırladığı raporlar 6 ayda ölmek durumunda bu kanal. Bu kadar tehlikeli. Ve fotoğraflar var. Kanalın üzeri zaman zaman böyle tamamen yağ tabakasıyla kaplanıyor. 1 litre yağın nötr olması için, temizlenmesi için 5 milyon litre taze suya ihtiyaç olduğunu düşünürsek, buraya günde bir tekneden 10 litre civarında motorları yağ döküldüğünü düşünürsek, 500 tekne diye hesap edersek günde 3 ton yağlı şey dökülüyor. Ayda 90 ton. Buna hiçbir şey dayanamaz.